Nyamira nigo igati abamenyi kurwasa umucyo Magombo uyo gotoka imeye wodi ya Magombo anene abawunchurira ababere bakoganya umucyo yugo kiniwa iri kubakonya abamenyi kwegendererya na sector y'ubunchurira ukora muri gataseni kendeze TV ni gabonchurira abanyarako bakwemurunganiriye hagotigwa magega anene gati yemerobelyo ya magendero asabatabiringe chireyo igebwate amakongu hagati yabo okuborwa kuborendi abigo chitaya cyabutuke cyo kumureka chitayo chinyomba cyakebara hagati y'emicande menke hibagende tukabagwetera nigo bana baboririye abarayi bekisemecho anene omo MCObo kwene kyabu na babere bakubayikange na kubwatrana iryogo kinya umucyo yubuna tokumanywa muri Keto Paul Cup Okara abamenya bayiganene bakurukorwase ewadega ya Magombo abo bagutumekikire iga ya Magombo nigo bagendere ko bagwesokya na kwemurunganire kubatikana mo no gutigara mayiga kemagenderero Magombo ni ntambi egotere gali chiro egotenye ne reparense mo chicho samando ujuno ne achenke chitindikora gosinero monto ukuri kwali kwanda chiyo sepa imeno goche usoteri acha bagukora monike tasine keiga nigo baereire nchira bagendere ko babakuburwa borendi anene chinga kichabo tuko kubatikana mo ne stima eyo ekobora achachi meye echire yiga ya Magombo chinga kichinyinge Magomba ana mono chise chabo tuko ibo konyo arege sondeke Magomba goetera estima gotaba Magomba chinga kichinyinge Magomba estima ise ko borro chitaka chinyinge ise gokora rituko I think ngere ise ko banege konekiaba boigo nigo baerere nga echire yiga ni getabwatie bintu bire byengenchu buna bono chinyomba cyakebara amache hamone gati y'ebintu binde ebyo bikurira echiro gokina Magomba ntobade national school ntobade problem na internet I think school na nyambari we need either a fiber connection go say very high speed internet it's tabwati it's a national school it's a shame I think a county it has not done an input which I guess a market it ntobati street light estimego chayagenda enauri na Magombo gantobwati mache nigo bamomochiriho mo MCA kurwasol gongore gasirita minda riech oyo tarekerania magani yabo egati yabo ko baroisire kibara uko babekera egatu kyobo chenu egati yebinde minda riech kitwakwete nubora yobo gatota kibara ntorore chinyagitari ega chituga ega cha Magombo ward igo chichande getamarwe amarwe ire igaroro lakini abangina bakwendoro kibako chikobori ginano baiguno enentetere ega poisa marwira yabo kanyereje basuke go cheste pwende ya mutu twanyorana no enente terete yorre montara egwe asuki go china ende eke wango kende igo mweshimi weito mindaria chitware ko gosaba igereria sese moye chipara chinyagitari nigo boigo bamusabiro mojumbe kurwasoro gongore go musike Clive Mbanigisero kubwatana mone county ya Nyamira kwene kinangoro ise bari bara eyo erabwatani chinseme chiga amo no muchuri Nyamira elio kororobia obosombi anzi ngota kwa Nyamira paka ngende bosongo ngonya kwa Nyamira nande kere account yale wansa we need a egento gete go to link patimete ko connect kurwana na Nyamira direct patimono ngota kwa Nyamira paka ngende bosongo ndiye gari ko bosongo ingire Nyamira one challenge ya somo ishimigo ito Clive Mbanigisero aligenje ko tokonya buna bantu ba Magombo ngocha se county government ya Nyamira asikisa mo chama Magombo ne fereti teisa ini bono koreka bosa onde tayo buate siasa ne county ya Nyamira government intuna abantu ba Nyamira naende ntwanje to mugaba noronya nyaribo tigatokonye babwaterane n'abajumbe baro ngero babwatanire barabara ngero ubotene nkwevogocha boigo nigo balirire poster iyo yabe kwa sinseme chiga iyo korengana mona barabo yaturwanire binte binge egati yabo ogosonja chitibi nabo igono gotegerera chi radio baje barigererie ngai bawo tobekera satellite chitibi kibwate ne chireti to gubuya omwali oye nigo baganire obochori gokorekana ase chire yiga eri konyora bateneneri abo barayetenenere indukerere echire yiga ya Magombo gukina wana tosumboke tase Magombe ye chiro igo no one of them kende ngeo tubwate ba mintu etogoboria motokonye eginko reporteria emanye ejumatatu kurega se county ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp Okara.